Bonjour. Bonjour ici. Bonjour à toutes et à tous. S'il vous plaît les bébés, partagez la vidéo. Ou une vidéo partagée. Ah voilà. Tout à l'heure, il n'y avait pas de notification. Donc je ne sais pas si je pourrais continuer ou pas. Aujourd'hui, ce matin-là, je suis venue ici m'adresser aux imbéciles guinéens là. La Guinée ka xaxili tare. La Guinée ka ɲangamade. Na fala ne wo be ran kombiti ma be kombiti ma politique fe na ma. La Guinée ka wo bara wara dangi fe. La Guinée ka ma yete kolon. La Guinée ka ma raye poti dɔgɔde kolon. Efanga do dani findir ge arabe gitan do dan muna itan. Ma kolon la Guinée ka wa ma fe na ran xoma. O amane gibori ragan. Anga duli be gamane birin siga a baba ko ina leri. Birin siga baba ko ina leri. Parce que Alpha Condé to do ma be. Wata na feni yan keren keren ye nan keli. Wayan birin. Wanda siga nyamin na ala makandi. Ala ga menge fi woma na ga fama woma bo ibe. Wonta na siga won sa ala makandi. Wonta na siga nyamin. Wonta na siga église. Parce que aujourd'hui, wara faveur wo mu geni fe aruma, wara wo belara so boro yira, awara menge ma bere, ou bien wara mi re déstabiliser, wo mu mi yo déstabiliser ma Conakry. Wo mbiri la Guinée dina na wona. Wo mbiri la Guinée dina na wona. Wo bara me. Wo mbiri la Guinée dina na wona. Nde gawu ma bore yara la Guinée bi. On les réseaux sociaux, on va brûler la Guinée, on va brûler la Guinée. Mais si nous brûlons la Guinée, qui va perdre? Nous allons tous perdre parce que la Guinée nous appartient tous. Wambiri la Guinée kana na wona Sierra Leone muna miryura. Kalmara libérien. Wambiri la Guinée ka simple. Nyanga ma divoriera bolo ko fote tameni. Amma kolonga kuntigi la new bien des soi-disant quoi? Vous pensez que le développement d'un pays, c'est sur les réseaux sociaux? Vous pensez qu'il s'agit de se mettre sur les réseaux sociaux à critiquer un gouvernement ou à insulter les cadres? C'est ce qui va faire changer le pays. Flanquez-vous là-bas, ne rentrez pas chez vous. Flanquez-vous là-bas. Ça ne marchera pas cette fois-ci. A mon marché fait. Kawa mane la Guinée ragan. Mumbara pe fala wobe hande di muna nagana. La Guinée gamane. So se di nyanga madina na so se dira. Wata nomo sa de UFDG mire mana sekere ngafera. Ala wanga ya lai kuntigi na reki ra kuntigi suma nara bagandaba. À un certain âge joué sa haut place. Ala rai serunanta mi kombima. Mais iwaï na rafala rogorera interview ma ila manera suama. Wakolo na est-ce que mugare man direct raba fanyi dira parce que moya tere kina kina sa so mi ndera ma agbanara ya kosi. Je sais pas où je peux garer là pour faire mon direct. Bon, je vais voir. Je vais voir. Kuntigi Alpha Condé be italani Alpha Condé supporté babé 2010 ra 2015 ra 2018 ira vidéo na minirnaki ina Alpha Condé fe na na bar la Guinée ami riyomu na araba sindi Alpha Condé fe na na bar la Guinée ami riyomu na araba sindi Alpha Condé bara tefi woma Alpha Condé bara krafi woma. Parce que na moment kui Alpha Condé no wodegema na moment kui ira siga mirera mi dubreka woto siga Sékou Touré ya Alpha Condé t'a donné combien de millions? 100 millions na so ira mire mobiliser parce que en ce moment il a intérêt na kui Khali wo bara mai fu yaraba parce que so se dit naturellement so se dit na na Guinée miri fu rina na so se dit là. So se di miri fulana ra ina fala so se fanye rono. Mais sosedi xa wali nan naki, parce que sosedi argent facile nan nafan wo ma. Sosedi barika tare nan na wo na. Sosedi wo mu wali ma. Alors alo ma caméra ra gbeli xa soge na ra be fa sali mu gbeli ri mole di xamureji. Donc c'est pourquoi je veux moi mangan classe irende pour faire mon direct. Alko mu ina kan kono fure ya kosi ngoma na kan sofa kan yira ngasu yira. Ebara IFDG mi reto ngwe yara se dole. Anu ya kolonne, c'est des personnes sataniques. Kafirina nanera ne mwa malagine fefe roma ne wa ma balawi nanga so jiborima anum balawi musoma jiborima. Ala Samira Saluma ila Allah taala nangema. Ebara IFDG mi reto ngwe yara se galembu. Beyango mane bundi binyama ne alagai. Ne mi binyama. Ne muno me binyade parce que imu alagai wali rabari. Kuntigi na sena kuntigira mirina findita kuntigira. Ila mane ire belaga sadi me nanguma. Ira gere na nakube kone mu gerera musoma. Imu gerera musoma. Watambara woga kuntigi ya tongo wa mabere kobiri gafera. Awa munta. Alpha Condé mu dégagement. Alpha Condé mu dégagement la Guinée ma. Alpha Condé na be ha faga. Mbe sone ya bebe. Alpha Condé mu dégagement. Igundi Alpha Condé ga yelina ninera. Etana nimera mobiliser ma. Wakeli womini. Wakeli womini. Menge barfa. Ibundi ga audio tonde nandera mere. Ina ga lancer la compte ga sera ga fe mais to organiser. Alpha Condé fe na ganna ba a système ndera bane ina ga mirebe na ga wi Alpha Condé mengenara Alpha mu na lâcheté ya be emi rio to ni Alpha Condé bara lang e bara gere ko abara mai fu ya non na bara Alpha wule mura fama wata no fo ga wule fala wa fa balo fo wule fala wa fa balo IFDG mire bara sige kana. Alu kote ga fala Alpha Condé na woga sesse muna magahuma woga sesse muna manogoma bini Alpha Kolo na re Alpha Kolo tang bundi to do na ki consciencieusement ya kolo Alpha mi remole di na nara wa kolo Alpha na ki na re ntan na serere kanende to nyanga ma di serere kana mi na re des perdants et donc réseaux sociaux ma on va lui dégager watam mi. Mais attendez, la Guinée, vous aimez trop vous donner de l'importance, quoi. Vous aimez trop vous donner de l'importance. Vous, vous êtes qui? Des petites personnes comme vous, là. Parce que vous, vous apportez quoi au pays? Vous avez fait quoi pour la Guinée? Hein? Vous flanquez ailleurs, naki. Parce que vous la Guinée. Vous flanquez ailleurs, naki. Vous avez apporté quoi pour la Guinée? On va le dégager. Mais si on dégage, c'est vos papas on va envoyer. Mon femme au babé nana mouna de la place. À un moment donné, il faut qu'on se respecte. Miridi khour didi. Miridi khour didi n'a ma abalo ya ti soto ma fanyi dira. N'a de réseaux sociaux ma mouna dégagé ma mouna raba meki. Watana sa. Asama watana ninana. Hein? Nga ma di femme mato. Watana di. Xawa muama Alpha Condé roma beri nira opinion nara mumbara fala wobe wosiga urne wosa voter à contre mais waga nyangama di yara kombi kama nyema Alpha rama garu Alpha il va se présenter xawon la Guinée gamma wona gamma ne parce que mon temps c'est un président moura mengenara mon a respecté mon a considéré. Muna considéré wabara Alpha Tongo wafindi wanga slipura wamuna ga ila maoga mirera wona il est là il parle pas atana na occasion firuma Alpha na nyer la Guinée kara futama Alpha na nyer la Guinée kara na nyanga ba di dans réseaux sociaux ma kombi parce que liberté firuma wama kole na ma démocratie et là c'est ma démocratie parce que il vous a donné ça la démocratie muna benu. Ndekere no ma flanquer des réseaux sociaux mais de remenge kombi. Et de remenge kombi. Qui pouvait faire ça? Qui pouvait faire ça? Binye seyira. Parce que toto etanga itomu fangi, itambare sa serega kanema, etangana dénigré. Pe Alpha wa ma fera ba fi tanna. Ala ga iseruna, itambe Alpha sore nanga me ga se ko nyikana. Me ala ga iseruna Alpha sega mana si tongo re bala mane e bala. Amu mi ga mu ga mana tamma. E siga mane wala iseruna tongo fa balang. Parce que rana wengi na kan fala goro ko ba su kote amuntanga kele monga kele sika fe minde, monga kele sika fe minde, monga se supporter wule kui amura bama fe kunyima amura bama ko ba su kote wa mini ala ga se una bara huira mini Alpha ga kolonke ba su kote nara e bara gere ba su kote ma a gere ba su kote biri nama ayam mu gere ki ayam mu gere awa fatara Alpha Condé fatara munga kolomba na na ba na mula magaraba munga kolo wayen réseaux sociaux, parce que le réseau sociaux vous fait pousser les couilles actuellement. Awa couille la pousse fegileri wada ga fe data muna wayanga ma mengere ko ma réseaux sociaux na ma Facebook ma hein wayanga ma mengere ko ma Facebook na ma idogo enu wayen wono porto parta la Guinée ga o amana ga gammane a gammane biri sankende na la Guinée biri ngami kende na la Guinée biri baba na be parce que ran na re sara bolo fote tamanaki wo ma fala mo wono ga famille biri nara ita Ali Silla kore naga na mini mera imanga continuer mini darire ra parce que ne fait que ligi Alpha fera e bara mo ga cadre susu etongo nata unitre asa falama ami re gamini e ga sa baidi wanyi makana baidi wanyi kana mana segere nga fera. Mais vous êtes malade, vous vous donnez trop d'importance. Vous vous donnez trop d'importance quoi. Na dogo nyele mane na wo ga fende nde to réseaux sociaux ma nyele mane wo ma. E ga sa baidi wanyi kana na segere nga fera. Baidi tana ra so école. Etana baidi ra so école. Ah parce que aga baidi musa ga lettre de démission déposée e ga sa wanyi kana. Moi même ngori fe Ali Silla. Etana baidi ariboro so école. Baidi arbo ababa ta ko itana na. Ato so école. Ababa ta ko itana. E ga ga di école sa fi. Na ga nyema ga wala na ga fenga na ga mériter. E tanto bara wana ga démissionner. Na se kere nga fere o yanga ma ta so se nyanga madina nanara. Atan so se nyanga madimu nanara. Mu ga cadre so se. Wo mu bere mira. Kan mara wo nyera ma munta nan fari wo fa berira. Mais na ga fi ga birimbe. Mikiyo fala ede di metanana. Mo ga cadre so se. Mun na wo bo mane. Mun no bo mane mun gbengbe tongo mun na sawo kui. Alpha Condé Mireille est soutenu mané parce que c'est un président, c'est l'homme qu'il faut à la place. Attends à la raille, c'est l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Ni obara se na kan kana la Guinée en 24 ans. Wonyango mata na fama na yala en 10 ans. Hein? Wonyango mata na fama na yala en 10 ans. Peka wonyango manyi nenara. Kanmara shunu anara. Awa mulanfe. Muga troisième mandat munara ba mane. Munna na kan totire munyara munyara mane. Muga troisième mandat munara ba mane afanyi dira. Mumu meride akui matoma. Et non dit fallait tu es vendu, tu es corrompu. Mais eux-mêmes, vous avez été corrompus ici. Pourquoi vous avez supporté Alpha ici à un moment? Pourquoi? Parce que naga sa fouti fouti dans la fana kana naga na anaga fe na projet ou le dari. La relation muna malide ana siga fouti ta siga il se crée une page adoro ani gueulera ani wonwona. Parce que au Kenya nanaki wonwo la simple la na wura serere kane wo mini wo keli wo ti wo wali. Et puis c'est le terrain qui commande. C'est le terrain qui commande. Nous voulons vous voir ici. Kala Guinée kaya tina naura. Wo mu do ma réseaux sociaux ramadi. Won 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 na. Wo fa wo honyi wo so wo nga wali. Wo nga politique raba. Ba wona ga mun ta mu politique kolo mun ta fando na na muna mun so ko ka minere ki bandigi na muna sikar bebiki mu ga bori ga intérêt mun na défendre ma iyo mu ga bori ga intérêt mun na défendre ma miriti mirimutin anana kine mu ga bori ga intérêt mun na défendre ma mun ta mu ma gere roma parce que mun ta ngoni na nabira mu ma gere roma o tanga xeli tare alo koronyi ita noma falade na yɛrɛ gbɛngbɛnye dalise UFDG mire qui ne s'assume pas itanga ne tongo e findi compinira fule na ga yanfanteya ita nyongo ma a Cellou Dalein confiance na sama etama iyengo ma Cellou Dalein confiance sama itama ana wala ise kuna ta fala ki muntanara muntanara. Mais franchement quoi, franchement, redescendez sur terre. Alpha Raboli Sende Mahoma. Allez-y vous faire foutre. Allez-y vous faire foutre. Ou bien on sera nationalité masara. Nous ne forçons personne à être là en Guinée. Nous ne forcer rien. Atanan to bena ka atanan luma be. Atanan to bena ka atanan luma be. Ati amuti adoma ne mu wa matanan goma. Parce que mi riyo muna woyama. Miriamu na waya ma corrompu. Ko wonkeli woti won Alpha dégagé. Awa Alpha ga menge ya mulama. Awo mungana feto. Mungana feto fe na ga nyama Alpha ga menge ya mulama la Guinée. Kha wo kere nan baba ko nyina la Guinée ra wa fala mumbe. Kha kere nan gena bera. Bien wo sa do wo flanquer réseaux sociaux ma. C'est dommage. Le pays là est comme ça. Même ces personnes-là parlent de la politique. Mais rentrez aussi. Rentrez aussi chez vous et venir sur le terrain. Moi, Maman Top, si vous êtes capable. Nous voulons savoir si vous êtes capable. Des enfoirés abandonnés qui n'ont pas d'objectif, qui n'ont pas de vie. Ils se flanquent là-bas à l'étranger et asile ma fait et wama sauver foteta. Nyanga ma di serere kane. Amula mfe. Owa manara ngoma ibori manamura bama. Le 18 octobre, nara nafala Alpha Amara sige sa vote. Sige sa vote, ouais rancé. Et sige sa vote. Colonel démocratie, mon femme na bade la Guinée. Parce que la Guinée kadalise na na wura wama kole na ma démocratie. Wama kole na ma démocratie. Wolanganama. Parce que il est très beau. Maintenant, mon barakele mon barati. Alpha, abamba mon fari ben. Wota miri suli miri nani senni kama nyema. Alpha ga menge ana mulang. Wota miri suli miri nani kama nyema. Alpha ga menge ana mulang parce que ndena wota na. Alpha do ma be wonna be. Est-ce que vous votez? Vous votez? C'est kane wo mu walima. Woto mu walima nana gbarura. Maintenant lui il va finir son boulot. Awali na ran follow. Ala nyom mane. Miriti, mirimuti, araba mane. Kama kolon pour kama gilura gororeki. Miriti, mirimuti, ara wali ra nyom mane. Na dongo on s'en bat les couilles. Wo bare keli, mouvement ne fait keli. Corona nana, asawi ka miniriki. Corona nana, ala nara gira kana faga na faga ma. Nyami mbarabi. Muna mo politique raba mane afanyi dira. Muna raba mane afanyi dira. Parce que autant mi recours didi. Effectif complet autant ngama nyama mun tanga politique ngara kana mumma. Na pouvoir yo muna woyira. Na sembe yo muna woyira. Na na fala Alpha Mara. Ira nationalité masara. Wa masara. Mais mi mu bere ma muga cadrera. Mouri mu bere ma muga cadrera. Miri mu muga menge kombima. Miri muga cadre kombima. Alaga iserune na ga mérite rina non soto. Parce que khemo ritan la me wal khemo yane. Wo bara wa kalfe. Wo Mamadou Saliou Fantongo wo ara so wo na fe yama. Mais imamu nanaki. Nana ga waline. Imamu nanaka mo politique kolo. Watan na ga fo ba le fo politique o mi re mélanger. Alpha Mara. Mo mu wama mixi gbɛtɛ xɔn ma la Guinée pour l'instant, parce que mo mu mixi yo toxi naxee birin nane, birin gbefenye, birin bara fiye bara mu ɲɛti la Guinée. Wo palais to xa to sortir naxee birin nana i birin woyanga mana sa o tan mixi xurdidi na mun tanga mouvement empêchement amu noma empêché de wo mu noma empêché de. Donc alaxa i sexuna woye ñinde nana ina falama e ya lama, parce que vouloir trop gagner, tu risques de perdre. Alpha khali imo alphabet o mais bore mara khali alpha bari mane tira to mais bore mara, parce que déjà menge nara, menge binya senara, menge mu kombima, menge mu ra bima. Alors ore kanke magdim makina alpha bara funyi bulama awan funyi bulama nama awa alpha mu dogoma be balaga iseruna ala neta nanna. Et puis wayema imu ala findima isede yatira ifindiri ala ghairati ira ala ghaya ga signification na sara ira ala ghaya signification na sara, parce que ini na fefe ko mena ga galatin ala ghaya seruna tanga ma alpha dogo itanga mu Alpha Konde dogo ila Allah taala na alpha choisi ana ga dogo wombiri na na ga ngambira menge atana ga menge dogo ma atana ma ba mana abalogo na ga ba mane mais watanga wanyi kama nyama alpha ga ba, parce que ça ne vous arrange pas aujourd'hui. Fo alpha mura fannaga mega wenyi nara afo alpha mura fannaga maga mara alpha bara wali, alpha bara wali, alpha bara wali. Wotana compte corrompu naki wala sana compte corrompu naki ne ha kamegi faga wagbata ga fagera la Guinée ka mu satisfaire na yona fa gimu fa na yona fa gimu fa. Pourquoi amu fa na sema amu fa aga de na ga mu fa wo no mbela ga somo wo mboro na nyi wo meni kana wo meni yala mais afala fa ga ba troisième mandat araba mané Alpha Condé troisième mandat araba mané Alpha Condé troisième mandat araba mané la Guinée. Aha Alpha Condé troisième mandat araba mané la Guinée go mon tan guerre ne na ki na ga na khono ibifu ya do obiera mi khema le ye tongo yera te village mais mon tanga mengena na ki mi ti muti nanara wono mana kan tunna wo mi re kombi insulté wora quotidien nanaki wora quotidien nanaki mais wota mara so senyanga made ne re bira wo fora ne nara so se yete kolonye ne re yete kolontare ne re bira wo fora ne nara wona kele wona Alpha Condé kobri so ma migei mais wo siga mana re fora naki e na soma wo ira go ah e na se soma wo ira e wo balwe na soma wo ira wo man na kele ne na re na ikine dali ethnie mu ridiculiser mi rimu fouter ethnie ma la Guinée alo sosedi parce que sosedi wo mo wa on fe kolo sosedi wo mo wa on fe kolo sosedi ma yete kambinya sosedi ma yete sa ma place sosedi ma gbefe ma anaboro sosedi to na ga battu ma afa akhanara tagan mais monta mu déstabiliser ma baydi aribo na ga naki wo bile mane na fogoro mumbe mugaru ananaki muga prince nanaki wo bile mane na tan fogora munga na ga to eska fe na tango isaka jedi kona fe nanaki ya wanyi falaki nanaki wanyi nanaki ya falaki aga fure be fati alo na alo na siga kande ito kapina me ge kella ina siga walifu de walifu ige kella ça ne marchera pas khamena na na ou bien Guinée na na wo siga wo sa wonye sakaje. Lui, c'est un homme intègre, c'est un homme qui travaille, c'est un homme qui est respectueux, c'est un homme qui se soucie de la jeunesse guinéenne. Wo barakata wo ni menge mélangé mais amu no malandi o bila fola simple vice-gouverneur na la banque centrale, ministre marato, directeur marato, c'est Sendekiri ana banque ne. A na Banque centrale nɛ, a walife mɛni nɛ, e ni mɛngɛ confiance ne tagi a xa wali raba. Mais na wo tan wo bara confiance kana wo ni Alpha Condé tagi, parce que wo birin ni Alpha Condé den fanka bi na se gere so wo tagi, parce que malhonnête na na wura. Alpha mu na malhonnête ya yama so segi malhonnête na na wura. Wo kata wo yete kan na gbilen, wo kata wo yete kan na gbilen be na ga findi trop tard, be na ga findi trop tard. Il est temps, pendant que wo no ma findi ndera bade, il est temps bara comprendre et arrêtez de l'accuser, arrêtez d'accuser le monsieur. Ala iseru ne tanga fe guru Alpha Condé fe kui, parce que Alpha Condé fe na ruma na gbo dangi fe tang sika fe tang woni kana fe da rida woni UFDG na re sangon sa ne nara UFDG mire ne nara. Mais vous n'allez pas nous faire porter ce chapeau là jamais, parce que Alpha Condé, c'est un président digne, c'est un homme responsable qui sait ce qu'il veut. Quand il veut affaire à toi, il t'attaque. Amustangi ma mik makra. Donc ira finkari bula me fin, ira finkari bula me fin. Wo boye sa fi mu mala Guinée, wo boye sa fi mu mala Guinée, mu ma la paix na ngoma. Nous voulons la paix. La Guinée ka wo no mboro kolondi pays ma, wo no mboro kolo na wa poste di dondron ti xoma ou bien naxa na wa bale soto fe a kanyi fa adema xa Alpha Condé ra, a kanyi fa adema xa Alpha Condé ra. Peyonga ma menge kere na pays yala ma a kere munoma. Si vous voulez l'aider, donnez-vous la main, travaillez ensemble. Mais venir le dénigrer, l'insulter sur les réseaux sociaux, nous n'allons pas vous permettre cela. Jamais. Nous n'allons jamais vous permettre cela. Vous allez le respecter tel qu'il est. Vous allez le respecter. Parce que nation Kirena adore. Alpha. Nous avons tous voté. Et puis, mon message Kerem fala wobe wa fala woga Ramatoulaye Konté be. Ina rantangina morire mi raye poti do de kolon. Na ma semane be. Khaja Memunatulaye Diallo, kha Diallo na raba Konté na raba. Aga findi folera, aga findi danyira, fa fentamma poste me Alpha Condé kombi. Aga findi fole, aga findi danyira. Imu fa mem tamma poste ma sono i Alpha Condé kombi, parce que khaja Guinée na nere mi yete kan kolon. Imu yete kolo, imu fe kolo, imu fe mani kolon. Khan mara méritant ina ka khaja nira. Ifindiri blogueuse rana sema. Ini mire tagiso. Woni la Guinée die birebore. Woni la Guinée ke tagiso. Wora qualité nanaki. Wora inbox ma, wo cadre ma kulama. Khemu woki, wo mini wo di me tagiso. Wo te sa mire tagi. Ntama page ma fa fera fa Alpha Condé kombi. Khaja Maimunatulaye Konté nagabu. Nagabu. Khanmara khanta nangbe folo amudama nangeta namba ma serera, parce que moi, ça ne marchera pas avec moi. Mirina mombe moi mangi kombi. Mais Adam a dit fait la manière il était kan kolo. Il la manière kolo la mangai kombi mula mangai kombi, parce que monta mo findi ma sese tan na fuera di. Mo findi ma sese la fuera di bari. Mais moi ma comprendre fait. Ibara keli imale blog kui. Ntama page sono fa fe Alpha Condé kombi. Khagile na baro sono ndiya manyete kanama. Ndiya manyete kanama. Aha. Naleri cancer de peau barfa. Wo yete kan binya. Wo ba di me inciter fait violence ma. Wo ba di me inciter fait guerre ma. Les enfants innocents. Wo mu gere kolo la Guinée ka mu gere kolo. Kha la Guinée ka gere kolo. Gere ra so nguri wo mba manama. Sierra Leone nanaki neto gere kolo. Gilere me de di magerefera. Ne to balawi kolo gilere me de di magerefera. Mais la Guinée kawana keli 1 2 3 gere. 1 2 3 couteau. 1 2 3 arme. Anga duli onna womboro fagama nebe.